Putang ina. Yawa. So na lang guro during yung pagsama. Game. So yung gamay na lang, fuck! Okay na sana. Di ko daw, pamugod siya, yawa, sige nang puplukon. Latol, ano tong cooldown. Bro, ni angos nando. Sabi ng cooldown ba, piste. Okay na to eh. Okay na yun. Aizen daw, pre.